Melunakan hati supaya anak awak ko menjadi anak yang soleh dan solehah. Cara awak mendidiknya, Bang. Gitu ya. Supayo bisa menciptakan generasi yang Islami, atau beko bisa tunduk dan patuh kapado orang tua. Baik. Kadang-kadang di apa pun cara di tanah. Iyolah. Oh, kalau tu sabananyo, bapangka mangkok baujuang, baulu mangkok bamuaro. Kanapo? Sabananyo kalau buluah, kalau dari ketek, dari abuang kito patuah, bungkuak kacewaknyo bungkuak. Tapi kalau lah gadang, kami sandiri pun lah marasai, kalau lah gadang batuang ko dikaluak ndak namuah. Nah, nan mukasuik dari abuang ko tadi apo? Sabananyo kalau tuntunan manuruik Nabi untuk manciptakan seorang keturunan yang paham agamo, cinta dengan Al-Quran, tuntunan dari Nabi, seorang istri. Mangkonyo, Bo, nah, banyak kito salah paham salamo ko. Nan kato awak, nan rancak sakolah di pondok tu anak jantan. Kan baitu? Nan sabananyo bukan anak jantan, tapi bukan ndak rancak anak jantan, rancak. Tapi nan sabananyo batino. Kanapo? Batino ko tanah. Apo? "Nisa'ukum harsul lakum, fa'tu harsakum," kato Quran. Nah, istrimu, kato Allah, adolah ibaratkan tanah bacocok tanam. Datangi tanah itu sesuai dengan kemauanmu. Di istri ko adolah samo jo tanah. Iko apo mukasuiknyo? Lah, seorang istri walaupun dapek laki ustad, laki kiai, laki buya, kalau bininyo nan pangainyo nan ndak elok, bini pangainyo nan buruak, tidak menutup kemungkinan melahirkan generasi-generasi yang buruk pulo. Kanapo? Nyo tanah. Rancak bana lah bibit. Tapi tanah kasang, tanah tandus. Ndak akan iduik samparono tu. Tapi bibit gak kurang nye, dapek suami yang kurang baik. Tapi tanah subur. Tanah subur. Ah, jadi mangkonyo, pilah-pilihlah, pilah-pilihlah. Di awak dulu mungkin karano gadang galosok ulu malang, eh. Situ madok urang tu, ai lah iyo sakali lai, kan itu contoh di awak. Pi tumbuah di anak, tolong pilah-pilih, bukan kito manyisihkan. Pi pilah-pilih mukasuik, eh. Kok ka dijadikan kajunjuangan anak awak, carilah nan paham dengan atu nan laki-laki. Nan padusi kok di awak, anak awak padusi, kalau dak sakalipun nyo do sakolah agamo, tolong dituntun dengan agamo, dituntun dengan Al-Quran. Kanapo? Kalau urang tu paham Al-Quran, mulai dari hamil 4 bulan ka ateh, itu sami' lah bafungsi di dalam anak 4 bulan ka ateh lah mandanga. Sami' lah mandanga, sudah tu qalbun lah bafungsi, hati lah bafungsi. Mangko dianjurkan seorang ibu, kini kan dak tu namonyo doh. Inyo hamil mulai dari mulai hamil sampai ka malahian, model ko di muko TV nyo nonton sinetron. Ado filem urang kafir kan nan dicaliak, filem-filem, mohon maaf, filem-filem urang kain dak sudah kan nan dicaliak. Maresep lah nyo mato induak ko tadi ka hati induak turun ka bawah, manular ka anak. Mangko anak ko tadi cangkahak urang pangai. Tapi kalau seorang ibu sama suami, mohon maaf, alhamdulillah, ambo kan punyo dapek rasaki lo buah salek ciek patang. Lah umur 2 bulan, padusi, umur 2 bulan pas patang. Kan istilahnyo kan buah salek rasaki namo mah. Lah 11 bulan, taun jarak jo abang e kan buah salek namo rasaki. Nah, iyolah. Masa indak? Iya. Buya. Woi, Buya. Masa indak? Masa indak? Iya. Ambo kecekan ka urang rumah samanjak nyo mulai hamil 2 bulan, rajin baco Quran mo, sumbayang jan ditinggaan dak, terkecuali kok iyo sakik bana. Alhamdulillah. Lah balimo, kalau nan baduo dulu tu, tu sadang iyo-iyo bana tu. Tu paham awak nyo kan, betul? Istilahnyo parangai, betul. Tapi dicaliak hasil lah, iyo tabedo nyo. Nan lah gadang baduo tu, iyo tabedo. Ma dak ado nan sampai, nan batino sampai tamat man nyo. Dicaliak ka kuliah, 70, 30 ampaannyo kan itu. Daripado tabedo, eko ndak di kuliah dah. An, caliak nan jantan, ambek tu yo nan baduo nan gadang tu. Eh, awak paham juo kan itu. Kalau nan kini ko lah mau caliak, kalau dikecek lah ko bangak tuntunan Islam ko tadi. Alhamdulillah, ari kapatang umuanyo panuah 2 bulan. Nah. Pandai jalan. Ayah lah. Ayah lah pandai lah mangkak, eh. Mancari mukasuik, eh. Ya, salah paham lah. Mancari rasaki. Mancari rasaki. Nah, ambo caliak secaro tingkah laku, alhamdulillah, lah banyak lo awak mambantu. Itu patang ado lo dari awak di Abai ko, patang umua 4 bulan satangah, anak manangih se taruih. Alhamdulillah, banyak dibawa bana. Ambo kan, kalau ado anak model itu, suruah nyo mantan aia ka rumah, aia putiah. Kan awak mambantu, bausaho namonyo. Alhamdulillah. Lah. Tapi wak caliak, ambo caliak, bukan mamuji-muji dah, itu dah. Tu realita bahwa kebenaran tu memang pasti. Lah 2 bulan umua anak ambo, salain daripado mandi, insya Allah ndak do tadanga suaro, salain daripado mandi. Ndak, insya Allah ndak do nan ka rewel-rewel sagalo macam lah. Ambo cubo tes. Ambo cubo tes, buliah tanyoan ka urang rumah, ambo cubo tes lah. Manangkuik ambo dakeknyo, ambo. Ah, awak lah ndak pakai surek kan, baco Yasin. Anyo lah basorak samo ambo, mancaliak tu dari mah. Padahal kan alun tantu amek dinyo lah. Caliak. Ar-Rahman, kacawaknyo caliak ni. Ah, kenapa? Karano kasetnyo kosong wakatu di dalam. Ah, dalam kanduang lai, sito samiaknyo bafungsi, taranga tu sakali dinyo. Ah, itu sabananyo manuruik Islam. Tapi kalau lah di lua ko, insya Allah lai bisa yo, tapi memang yo agak payah tu. Agak payah. Ha, di tu aponyo untuk mancetus namonyo generasi Islami ko tadi, memang itu sabananyo yang dianjurkan. Buya ustaz awak dai-dai kondang awak tu, macam Ustaz Adi Hidayat, baduo anaknyo lah hampir lah apal Quran inyo kan, sabab inyo hafiz Quran, bini hafiz Quran, apo pun yang dikarajoan dek bini di rumah, Quran dibaco inyo. Sudah tu, MP3, apo ko, speaker aktif tu, diiduikkan taruih inyo, iduik taruih siang malam. Jadi itulah nan tadanga di rumah, lingkuang rumah tu. Ah, tu modelnyo sabananyo tu. Ah, ko dah, ko anak-anak kini kan beda lo, guys. Ado anak, ado di ketek, suruah nyo ngasuah. Dak pandai mak ngasuah, no beda ngasuah. Ha, ambiak HP lai. Ha. Ah, tu, nyo cari musik deh. Entah dah pe adiak lah tadi. Pe adiak dah ketek lah tadi mah. Kata, ha, apo cak adiak ambiak lalok. Ya. Di dari ketek rekamannyo itu, seto pandainyo bajalan, ha. Ha, samuanyo lah, mulai dari ketek lah tu. Ha. Ha, kok dak mau bajak TikTok, adiak mulai mangarati itu tu mah. Ha, basuo nyo goyang-goyang. Ikolah ajaran sangaik keliru. Urang tuo atau adiak, kakak ka adiak, ajaran kaum ibu, doso TikTok tu kan baso keren kini doh. Dulu dak do baso TikTok, TikTok, TikTok tu dah. Lah, doso TikTok bagi komunitas tu limo banyak ah. Limo banyak ah. Ado ciek namonyo doso jariah. Lah mati awak bisuak nan doso tu tibo yo kirim kan. Tibo yo kirim. Ah, tu gadang kojo. Kalau dek urang dulu, urang-urang tuo dulu, ambo masih ingek, Pak En, kalau kami di kampuang. Barmakna urang tuo dulu malaluan anak, mananduang anak. Laloklah nak, picianglah mato, indak elok nak, buak parangai. Kan bamakna, ado tujuan. Urang panangih, yo angai berang urang. Ado makna. Aku kini TikTok nyo latakan. Eh, lah ho. Oh, si buyuang, capeklah gadang. Oh, buliah pangapiang nak, eh, kayu bapilin. Atu itu kan istilahnyo ado makna, ado tujuan. Itu yang direkam ka dek anak ko tadi dari ketek. Nah, contohlah kapiat-kapiat yang dikecekkan ka dek induak awak dari ketek dulu lah nan tuo. Ya. Ya. Kok lalok, ya, kok makan, ya, kok makan, jan tagak lutuik dah. Kan tu, sudah tu kok makan beko dah, ah, ko samba ko pade mayuang. Jan banyak-banyak dah. Bukan takuik abih, bukan samba padeh, tatapi dek karano saketek nyo buliah nyo bakalimek. Ah, jadi ado maknanyo. Ah, jan pakai baju lalok dak, Yong. Samo jo jadi jawi wak mati deh, suak kecek wang gaek kan tu. Bukan jadi jawi, karano kain salai tu adonyo. Ah, cabiak lusuahnyo capek dibaok lalok. Di dengan kias ado makna sabananyo sado. Ah, tu model, kalau kini, la ilaha illallah. Iyo toh, mulai dari amil induak lah, sinetron, kuci-kuci, oh, tahe, kecek lagu ni, ni caliak dah anak tali. Ah, sakiknya tu di sini, ah, ceknyo kan, ah, caliak dah induak. Ah, itulah modelnyo. Di kesan-kesan apo ko, mencetak generasi Islami itu sebenarnyo mulai dari nol. Mulai dari nol tu tadi. Mulai dari kandungan lai, mulai induaknyo rajin basah muluiknyo dek baco Quran taruih. Satidak-tidak dalam sahari tu beko salaman Quran nyo baco. Kalau ko nak khusus, ko nak khusus buliah jo, mano sureknyo? Kalau surek Maryam buliah, sudah tu surek Yusuf buliah, ah, banyak lai. Kalau beko, insya Allah, kalau anak jantan beko, mudah-mudahan beko gantengnyo seperti iko, akhlaknyo seperti iko. Di dalam Quran ko tadi kan banyak kandungan nasihat di situ. Nah, tu mukasuiknyo. Di itu, Bu. Oh, jadi kalau memang dak diciptakan doh, ndak akan terwujud. Sabab bak kecek tadi, hidayah dak mau datang dengan sendirinya. Harus dengan usaho. Nah, tapi mudah-mudahan kaum ibu maraso yakin dan pacayo, dek karano awak lah sering namonyo, istilahnyo mandangan kaji-kaji, insya Allah bisa barubah. Sudah tu rajin-rajinlah kaum ibu mambaco, Allahumma ja'al auladana aulada solehina wa hafizinal Qur'an wal sanata faqiha fiddin mubarakah hayatahum fid dini wad dunya wal akhirah. Tu aratinyo, ya Allah, ya, berikanlah ambo keturunan atau jadikanlah anak dan keturunan ambo urang-urang nan paham dengan agamo, paham dengan Al-Quran, ya. Sudah tu, ujuang doa ko tadi mangatokan, "Selamatkan mereka dunia dan akhirat." Ah, tu doanyo. Dak do Quran tu, dak do. Itu doa. Itu doa. Iyo, baco lah artinyo, lah paham awak, lah pandai ayat. Ah, jadi jo, sudah tu, cilai ado tuntunan, ado tuntunan. Kalau kaum ibu ka batanak, baco surek Alam Nasrah Laka sabanyak tujuah kali sambia masuak bareh. Baco tu, sambia masuak bareh. Tapi putahnyo baliakan. Putahnyo baliakan. Ah, kenyak ah. Ah, ndak kenyak doh, kalau kenyak biaso mah. Hanyo kenyak nah. Sudah dibaco tujuah kali, niakan dalam ati awak. Niakan dalam ati awak jo baso awak lai. Ah. Tujuan ka anak ko tadi. Ah, tujuan. Jan ka urang lain lo tujuan. Nah, itu, Bu, tentang pertanyaan Ibu tadi. Nah, tentang untuk menciptakan generasi namonyo generasi Islami. Mudah-mudahan keturunan awak bisa kito nanti memperoleh namonyo generasi Islami, Qurani, dan berbakti kepada kedua orang tua dan taat kepada Allah dan Rasul-Nyo. Amin ya rabbal alamin. Jadi mungkin itu sajo, karano wakatu lah, wakatu sabananyo jam 6 tadi ambo barangkek, mako dak ujan, dah lah bisa sajo dimaklumi beko urang tu. Ah, dia mungkin itu sajo yang bisa.